Ӟечбуресь! Дыр вуиз шаерысь иворъёсын тодматскыны. Студиын ужа Валентина Русаева. Кутскыны ӵектӥсько валтӥсез бордысен. Удмуртиын сюресъёсты выльдыны дасясько. Кыкетӥ арзэ асфальт шобырет выль ГОСТ куронъёсъя лэсьтӥськоз. Нош тыметъёсын вуэз лэзё. Брызгал гуртысь пруд метрлэсь ятырлы кулэсмиз ни. Таӵе амал бадӟым вуэз капчиен пумитаны юрттоз. Вормизы-а тулкымъяськонзэс? Анай-атайёс туннэ математикая тодон-валанзэс эскеризы. Экзамен ЕГЭ-лэн куронъёсызъя радъяськиз. Вукогурт, тегермен, Татарские Ключи. Гурт одӥг, нош нимыз куинь. Татын ньыль даур ӵоже ини удмурт, бесерман но бигер йылолъёсты утё. Удмуртиын сюресъёсты выльдон ужъёслы дасясько. Туэ йӧскалык ӵектосъя элькунын 130 иськем трассаос тупатэмын луозы. Кыкетӥ арзэ ини лэсьтӥськисьёс сюресъёсты выль ГОСТъёсъя асфальтэн шобыртозы. Туннэ заводъёс ужало ини. Выль куронъёсъя лэсьтэм асфальт кык поллы кемагес чида. Озьы сюрес шобыретэз азьвыл куать ар ортчыса выльдо ке вал, табере сое 12 ар бере тупатозы. Нош рос-прос капитальной воштӥськонэз выльдэм сюрес кулэ кароз 24 ар ортчыса гинэ. Туннэ ГОСТ куронъёсъя асфальтэн но бетонэн сюрес суретъёсты Удмуртиысь вить заводъёсын лэсьто. Ар ӵоже соос 150 сюрс тоннаос асфальт поттыны быгато. Тудву азьвыл чакламлэсь арнялы бергес кутскоз. Нырысь ӧнерчиос бадӟым вулэн валтӥсь вакытэз 10-тӥ, 15-тӥ оштолэзьлы тупалоз шуыса верало ке вал, но берло арняе усем лымы но кезьытскем куазь тудвуэз ӧжытсэ 20-тӥ оштолэзе ӝегатоз. Та вакытэ шаерысь тыметъёсын вуэз лэзён ужъёс йылпумъясько. Вавож ёросысь Брызгал гуртысь пруд 23-тӥ оштолэзьысен метрлэсь ятырлы кулэсмиз ни. Таӵе амал капчиен бадӟым вуэз пумитаны юрттоз. Вавож ёросысь Брызгал гуртысь тымет быдӟалаезъя элькунамы витетӥ интыын. Иж, Вотка, Пудэм но Камбарка тыметъёс бере. Зарезь дурын кадь улӥськом, шуо гуртоос. Тымет бадӟым, микроклимат аслаз. Соответственно, татын тани калык алданы уз лэзьы, уз сёты шуод-а. Тӧл мар ке урмем кадь пельтэ, гужем быд. Толалтэ но татын та площадьтӥ разгон басьтэ но, со татӥ тымет вылтӥ али кызьы ке но тани чалмыт кариськиз ай. Татын мар ке трубае кадь весь пельтыса улэ. Если тани таӵе умой сузямын ӧвӧл ке, адями асконтэм татын бровкаос луыло. Но тыметсы гуртлэн чеберлыкез но, данъяськонэз но. Валамон, лымы солэсь но ярдурезлэсь чеберлыксэ, узырлыксэ али ватэ. Гужем чорыгасьёс, шутэтскисьёс трос люкасько. Чипей, чабак, карп, карака. Мон уг вераськы ни со семо чукырниез, тушо чукырниез, нальым. Котькин но вань шуоно. Юсьёс но пӧртэм, али кыӵе пӧртэм, ноку татын адӟымтэ, ӵӧжъёс но татчы васькало. Мар ке быдӟа уллёосын. Котькуд тулыс котькыӵе тымет сямен та но сюлмаськонъёс кылдытэ. Но ярам, шуаръяськонзэ гуртоослэн солэсь ноку адӟемзы ӧвӧл. Татын тулыс ву лэзён сӧзнэт рос-прос лэсьтэмын. Очень большой идёт водоём. Напор воды очень сильный идёт. Вот тут даже приезжали специалисты, кошки добавили, чтоб не упирался лёд. Это у нас ледоотбойники стоят. Вот этот слив у нас работает в полную мощность, и у нас ещё две трубы донного сброса есть там. На данный момент одна труба аварийного сброса уже открыта. Та нуналъёсы кыкетӥ гумыез усьтозы, нош оштолэзь пумын йӧ ӝутскем бере но сое ӧръян понна вылӥ пытсэт ужан кутскоз. Гуртоослэн видеоосьтызы адӟыны луэ, макем ву кужмо кошке. Та сӧзнэт 32 ар талэсь азьло лэсьтэмын. Очень много швов уже оголилось. Где шли бетонные стыки, там у них была изоляция очень хорошая. На данный момент всё потрескалось. В том году приезжала комиссия, проверяли у нас тут ГТС, гидротехсооружение, дамбу. Провели здесь, везде замер сделали. В общем, на данный момент готова проектная документация, и федеральный бюджет выделяет нам 50 с лишним миллионов на ремонт пруда. Сӧзнэтэз выльдон ужъёс туэ кутскыса 2024-тӥ арозь кыстӥськозы. Гуртоослэн осконзы вань, та выльдӥськонъёс мукет ужпумез но сэрттозы. Тымет выл арысь аре будосъёсын тырме, али гумыос пытсаз интыяськемын, озьы бере ву ултӥз кошке, нош лэсьтоно вылэм вылтӥз но, озьы будосъёс вуэн ӵош кошкысалзы. Тымет сузяськысал. Светлана Добрякова, Павел Яскин, «Иворъёс». Математикая тодон-валанзэс туннэ эскеризы анай-атайёс. Экзамен ЕГЭ-лэн куронъёсызъя радъяськиз. Ужез быдэстонлы час но ӝыны дыр сётэмын вал. ЕГЭ-е лыктэм анай-атайёс уг вато, пиналъёссылэсь но зол тулкымъясько. Туннэ соос математикая тодон-валанзэс эскеризы. Экзаменлэсь радлыксэ, кылдыны быгатӥсь шугъяськонъёсты валан понна парта сьӧры пуксиз туннэ Татьяна Ишматова но. Дасяськыса юри лыктӥ, малы ке шуоно, эскерем потэ аслэсьтым тодон-валанъёсме, кудъёсыз кылемын на школаысен. Но туж кышкасько, вутто-а лэсьтыса, быгато-а ваньзэ тодэ вайыны со программаез, кудӥз вал школаын. Экзаменлэн радлыкез зэмос ЕГЭ-ын кадь. Быдэстоно ужен конвертэз анай-атайёс азьын усьтӥзы. Отын 21 задание, сое 1,5 час куспын быдэстоно. Дышетонъя элькун министерствоын валэкто: анай-атайёс асьсэос экзамен пыр потыса капчиен буйгатыны быгатозы пиналъёссэс. Выходя с экзамена, всё-таки все отмечают, что, ну, это не так страшно, как на самом деле, и уже могут прокомментировать своим детям, то есть саму процедуру, что действительно это не страшно. Психологически уже более комфортно, и в семье можно это обсудить. Кӧня балл люказы анай-атайёс, тодмо луоз кӧня ке нунал ортчыса. Нош пиналъёслэн нырысетӥ экзаменъёссы кутскозы тулыс пумын. 26-тӥ куартолэзе егитъёс литература, география но химия тодметъёсъя огъякун экзамен гожтозы. Борис Петров, Анна Ковырзина, Александр Широбоков, «Иворъёс». Ижкарысь 53-тӥ школаын укмысэтӥ класслы чаклам биологиен учебникез быдэсак Брайль пусъёсы выжтӥзы. Нимысьтыз пособие дасязы шуген адӟись пиналъёслы но. Бордаз аудиокнига но поттӥзы на. Сейчас я вожу пальцем по ядру клетки. Вот эти точки — это рибосомы. 53-тӥ школаысь пиналъёс пӧлысь ньыльмос люкетэз воксё уг адӟо яке шуген адӟо. Нош соослы чаклам учебникъёс ӧвӧл. Ӵапак солы луыса ик дышетӥсьёс та уж борды басьтӥськизы. Печатланы юрттӥз йӧскалык лыдӟиськонни. Тиражез бадӟым ӧвӧл, куинь экземпляр гинэ. Уго со туж дуно усе, но дышетон пособиос быдэс Россиын нырысетӥосыз луо. Табере школаын математика, физика, химия но география тодметъёсъя учебникъёс кылдон борды басьтӥськыны малпало. Ӧлексыос но арлыдоос Дэбес ёрос лыдӟет юртын шахматэн шудӥзы. Татын ёрос куспо турнир ортчиз. 27 шудӥсьёс Дэбесысь сяна Эгра, Кез, Шаркан ёросъёсысь вуизы на. Турнирзы «Шахматы не просто игра» ӵектос улсын ортчиз. Мар со сыӵе детский мат, пичи дырысеныз тодэ Дэбес ёросысь Виталий Хохряков. Школаын ай эшъёсыныз шахматэн шудыны яратылӥз. Соку ӵем келяй, шуэ арлыдо пиосмурт. Вормонъёс понна трос дышетскиз. Табере эшъёсыз уг шудо ни, нош со али но шахмат ӝӧк сьӧрын. Мон пинал дырысен шудӥсько дак, мон со шудэмез кельтэме палэнэ уг поты ни, озьы ик со ещё мынэ. Кытӥ пӧрме, кытӥ, малпамъя уг лу, калыклы но очко сётоно, кӧня ке астэ но шумпоттоно, всяко луэ, кытӥ вормиськом, кытӥ келяськом но. Дэбес ёрос лыдӟет юртын арлыдоослы но сӧсыр муртъёслы шахматъя турнир кыкетӥзэ радъяське. Туэ татчы 27 шудӥсьёс люкаськизы. Дэбесысь сяна, Эгра, Шаркан, Кез ёросъёсысь вуизы. Соос пӧлын Шарканысь Владимир Михайлов. Арлыдо воргорон шумпотыса таӵе шудонъёсы пыриське, уго та выллем пумиськонъёс мылкыдэз бурдъято, шуэ. Со трос аръёс ӵоже ёросаз шахматъя клубен кивалтӥз. Но интыен шугъяськонъёс кылдӥзы, клубзэс пытсано луизы. Кин кытын быгатэ, озьы одӥген гинэ шудоно, а нокин но тазьы организовать уг кары. Ну, бен, мон пиналъёс доры одӥг-ог вуылӥсько, этот, сеанс одновременной игры шуиськом, значит, пиналъёсын нуисько. Соос бен шумпотыса туж шудо тоже. Нош Дэбес лыдӟиськонниын кылем арын нимысьтыз арлыдоослы но сӧсыр муртъёслы «Король и пешки» нимо клуб усьтӥзы. Кичӧлтӥсез ёросысь политехникумысь шахматъя ресурсной центр луиз. Люди пожилого возраста, они раньше всегда играли в шахматы. Шахматы были очень популярны, это настольная игра, и у них есть своя тема. Общая тема для разговора есть, так скажем. Да. Они общаются, встречаются. И плюс человек, который приходит за книжкой, литературу обменять, новую, скажем, книгу взять, ну, раз в неделю они здесь проводят и ещё занятия по шахматам. Малпаназы таӵе кружокъёс вань ёросъёсын усьтыны. Со понна центр шаерысьтымы ёрос лыдӟет юртъёсысь 10 педагогъёсты дышетӥз ни. Нош Дэбес ёрос лыдӟиськонниысь шахматъя клублэн туннэ вормонъёсыз но вань. «Шахматы не просто игра» ӵектоссы ёрос конкурсын пичи грант утӥз, 20 сюрс манет. Матысь дыре соос шудонлы чаклам пулъёс но часъёс басьтозы. Соку эшшо но паськытгес турниръёс ортчытъяны быгатозы. Вероника Ваулина, Василий Хохряков, «Иворъёс». Тодмо луизы Президент фондлэн лулчеберетъя кичӧлтонъёсын вожвылъяськоназ вормисьёс. Таяз радэ элькунмы азьмынӥсьёс радын. Ыстэм 1400 ӵектосъёс пӧлысь 65-ез асьмелэн. Грант утӥз милям ӵош ужась эшъёсмылэн но «Кавер-гур Kids» проектсы но. Ӵектос улсын ӟуч нылпи кырӟанъёслы удмурт каверъёс гожтозы. Удмурт нылпи эстрадаез пичияк ке но зуркатыны. Тодмо ӟуч нылпи удмурт группа «Барбарикиослэн» кырӟанъёссы вылэ пыкиськыса лэсьтомы ӵектосмылы луыса 13 удмурт нылпи кавер. Малы 13? Со трибют-альбомлэн куронъёсызъя. Малпасько, таиз но узырмытоз асьме удмурт нылпи эстрадамылэсь, кырӟасьёсмылэсь но, дышетӥсьёслэсь но репертуарзэс. Ӵектосэ вокалъя студиосы ветлӥсь нылпи коллективъёс пыриськозы. Нош крезьгурасьёс Влад Андреев но Анатолий Эркишев ӟуч кырӟанъёслы удмурт сямо аранжировкаос лэсьтозы. Каверъёсын нырысь ик «Эктоника» фестивальын тодматозы, нош бӧрысь соос «Мынам Удмуртие» радиолэн тулкымъёсыз вылын чузъяськозы, соосты вань мылкыд карисьёс эркын кутыны быгатозы. Удмурт, бесерман, бигер сям-йылолъёс одӥг гуртын, Юкаменск ёросысь Татарские Ключиын. Удмурт сямен сое Вукогурт нимало, бигер кылын — Тегермен. Татын ньыль даур ӵоже ини огкылысь ултӥянъёстэк ньыль выжы калыкъёс уло. Но соин ӵош уг вунэто анай кылзэс но, сям-йылолъёссэс но. Вот так надо крутить, и барма-барона. Нырысь ӟуч, собере бигер, бӧрысь бесерман кылъёсын валэктэ чышъяськон ужзэ Валентина Арасланова. Кышномурт кен вашкала ужан тӥрлык шудэм сямен ужа. Сое бесерман кенлы бигер картызлэн анаез кузьмаз. Мон одӥг пол пукси но, и вот мынам получилось. И таре ялан чырсасько ни. Красной Горысь но даже лыктылӥзы ни чырсады, ожгон вазьылӥзы килограмм. Чырсамы со сётӥз за два денька, даже этот кышномурт даже удивиться кариськиз. Егит дыр тодэ лыктэ, егит дыр тодэ лыктэ, весь сюлэмез бугыртэ. Юкаменск ёросысь Вукогуртысь удмурт, бесерман кенъёс ӵем гинэ огазе люкасько. Ансамбль но кылдытӥзы, «Бабье лето» нимазы. Табере ӵем гинэ огазе сюлэмзэс удмурт кырӟанъёсын шунто но, бӧрысь соосты табере ини асьсэлэн луэм бигер гуръёс вошто. Хозяин бигер, мон бесерман, милям сыӵе ӧвӧл. Ну, кызьы ке шедьтӥм вот, мон тӥни озьы ик. Со яратэмынысьтым родняме. Даже обычайёссэ хозяин бигер луыса но, мон соослэсь обычайёссэс вӥзисько, угоналтӥсько. Бигерен гинэ ӧвӧл, асад кылдэ вунэтоно ӧвӧл, асад калыктэ вунэтоно ӧвӧл. А кызьы сое вунэтод? Вордӥськем кыл со. Анай кадь со, вордӥськем кыл анай кадь потэ ни со. Татчы нырысь вуэмъёс Киров улосысь Араслангуртысь вылӥллям. Со сярысь али улӥсьёслэн фамилиоссы но верало. Вукогуртын туж трос Араслановъёссы. Гуртлэн удмурт нимыз бигерысь потэмын, тигермен со ву-вуко. Татын соос азьвыл вить вылӥллям. Нош гуртлэн ӟуч нимыз, Татарские Ключи, дано ошмесэнызы герӟаськемын. Со быдэс Удмуртиын тужгес но бадӟымез луэ. Татын 29 ошмес синъёс огазеясько. Секундскын 50 литр, пе, люкаське. Соин туж тросэз сям-йылолъёс, сюан-а со нуныос, нырысьсэ мунчоын пыртон-а, татысь вуэн герӟаськемын. Та кышномуртъёс но сюаназы ошмесысь ву вайизы. Быземен мусульман осконэ выжизы. Выль ним басьтӥзы. Фаина Арасланова Фания луиз. Валентина Арасланова Мадина, Галина Арасланова Галима. Одӥг кадь шур-дор улӥськом, ӟеч улӥськом. Нокинэ, нокинэ но обижать уг кар. Туэ гуртлы 374 ар тырмоз. Озьы ньыль даур ӵоже ини огкылысь выжы калыксылэсь сям-йылолъёссэс но кылзэс вунэтытэк туж синмаськымон уло Вукогурт, Тегермен, Татарские Ключи гуртын. Лена Слесарева, Фанзиля Салихова, «Иворъёс». Та дырлы ваньмыз. Выль иворъёсын тодматом ни огдышем дыре. Ӟеч луэ.